Ngatho muno ni undu wa gucoka. Triza riu nionekana tatuma Karangũ oe moko iguru kundu Karangũ onekana akigeria kuguciriria Triza niguo atige kumwanika na njira ino akoretwo akimwanika. Triza akoretwo akianika maundu ma magigi maria Karangũ ekaga kana mwikaga mari kihiko-ini kundu aguciriirie namba ya aria marakinya page-ini ciake na gutuma gwatire mawira ma kugathiriria niwe mwena uyu ungi wa Karangũ. Ngumo yake no guthie irathie thi kundu riu Karangũ onekana ta arageria kugucia Triza niguo atige kumwanika. Aramwanika Karangũ amba era Triza amenye ati gikeno kiu ari nakio ti kuga ari na kindu giothe arabatara muturire-ini wake. Remember, being happy doesn't mean you have it all. It simply means you are thankful for all you have. Triza akoretwo ari mukenu muno kuria nginyagia akoretwo agicia gikeno kiu giake na makeup artist wake kundu aronekana kuguithia ngumo ya Karangũ guku nenda-ini makiria kuri brands iria riu ironekana ikienda kugathiriria mabiacara mao na Triza. Karangũ oroho akorwo agithaitha Triza akionekana taragirie gwitikira ati mwaka uyu ni ukoretwo uri muritu muno kuri we, akiuga ati ndwagire gukorwo ugithie na mbere kumurituhira. Huu mwaka nayo nimepitia hadi wanasema hii ni sign ya devil worshipper. Akira Triza uria akumuthondekera mucii uria wa kuria Gatundu. Karangũ erire Triza ati mucii ucio ni wa ciana ciao koguo nota wake, na twaigua akorwo akigathiriria uria aretha mabundi niguo mathondeke mucii ucio utuike kirorerwa. Akorwo akiuringithania na estate ya Runda, akauga tumeamua na Prezo Logistics Moldings hiyo Runda tuijenge Gatundu na posti bisha ino makire na fundi ucio nja wa geti ya mucii uria wao na Triza wa kuria Gatundu. Akionekana ta arakigeria gukorwo agithaitha Triza na ta maundu turutu akoretwo akimwikira riria Triza akoretwo akienda murute Gatundu na murehe guku Nairobi oroho amugurire ngari.